Iko an·ching niroke, an·chingni dilgipako seokna nanggen. Da·alo ia sakbrini gisepo basena nanggen. Da·alo na·simang sakantian ma·sia. Dilgipako seokengon altuae an·chingde seoka. Saobara saniba aganana, vote-ko on·aia. Saobara saniba chu hapsa on·ana, an·chingni dilgipako seokaia. Ia mandeara chi elect ka·e seoke watatgipara nang·na angna ka·sama ka·sajawa, ikoba an·chingde pangnan basija. Uni gimin da·alo an·chingni candidate-de na·simang basinani kattan dongjajok, gipin candidate-ko baina basikugen. Agatani kamko na·simang sakantian uijok. Da·alo uandake anga kandik kandik aganangna sika. Da·alo ia Rimrangpara area-o, Gambegre area-o, da·alo ni uianita ia Gambegre area-o MP-ni bilsisani crore 5-niko da·alo ia Gambegre area-o 50 lakhs bate. Da·alode ia Rimrangpara area-an ge·snina kingking Madam Agatha-ni ong·a. Indide an·ching bang·bate man·a. Ian dake development-rangko man·na gita an·chingara ian dake kam ka·gipa manderangkosa an·ching seokna gita nanggen. Da·alo uan angna bate aganangnagiparang donga. Agannade sika, indiba somaiko an·ching jakkalna gita nanga. Uni gimin na·simangba gisik ka·ningbite an·tangtangni dilgipako seokpachina gita anga da·alo na·simangko, na·simangni former MDC ong·e anga da·alo aganangpaenga. Uni gimin na·simangni gamchatgipa vote-ko April-ni 9 tarikko na·simang hai an·chingara ki·tapni noksao pune an·chingni Madam Agatha-ko cheatpana ine da·alo anga mol·molaniko on·angenga. Da·alo chrikgen NPP-no tangbangchina inbone, Madam Agatha-no tangbangchina inbone, NPP tangbangchina. Rake chrikboda. Hai rakene, NPP tangbangchina. NPP tangbangchina. Tangbangchina. Madam Agatha tangbangchina. De, mitela. Uandake na